Siangtho. A masa in thu ngen phot ning ei. Phot sese na maw. Thu ngen ni, ki-apna khat hong nei masa ning ei. Kote nuntakna itna tawh kem Topa Pasian, nong itna, nong hehpihna kip in kho tawntung a, nangma thumaanna a khang a khangin kip ahih manin Topa nangma tungah lungdamna hong ko ung. Ciampel ngei lo Topa, na itna kip in tuni in ah ko teng nitang khuavak phate hong ngahsak in ah, huih siangthote hong diksak in cidam takin ah na biakbuk sungah biakpiakna nei dingin ka kithawi laitak un Topa Pasian, tu-in nangma kammal tungtawn in ah khat le khat ka kik ka hopsawn nadingte ah nangma Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in, na kammalte thupha hong pia in, kul le kitangsam na sak bangin na tanu kam le muk panin hong luangkhiasak inla, kul le a kitangsam lo kammalte zong hong zangkhasak kei ta in, a ngai mimalte tungah zong thupha hong piaksak in, a lungtangte uh, a bilte uh thupha hong piaksak inla, nangma deihna tawh kituak mah in ah, a lungtangte uh kihong in ah, nangma deihna tawh kituak mah in a ngaih theih, a zak theih nadingin nangman thupha hong pia kim ta in. Topa Jesu Khazih min suangin ah a thakin ka vekpi in hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. In ah ka Lai Siangtho simnopna Kolose a lian 3, a neu 23 panin ah 24 hi in cin, hehpihna tawh mate i vekpi in ah, huai Pasian kammal pulak ngiat leng tua sungah zong nuntakna om ahih man kei bekin kong sim sang mate, i vekpi in ah Kolose lian 3 a neu 23 le 24 i vekpi in ah a kituakin i simkhawm le aw. Mi nasem bang bek hi loin Topa nasem bangin na hihna khempeuh uh ah itna lungsim tawh hih ta un. Bang hang hiam na cih uh leh Topa Khrist nasem na hih uh ciangin luahna ahi thaman tua Topa khut tung pan na ngah ding uh hi, ci-in na thei un. Halleluiah. Kitel peuhmah ziau maw taw. In ah tuni in ah a thulu dingin ah kong teel in ah i sep khempeuh Pasian nasem i hi hi cih thulu hong la nuam ing. In ka cihnopna ah khat veivei ei mite deuhdeuh in pen Pasian nasep le leitung nasep pen tuamkhen. Hih tengah Pasian nasep mate, hih tengah leitung nasep, leitung nasep i cih ciangin ah i nuntak nading, i kivak nading mate, a tomin gen le i gilpi a ding nasep pen leitung nasep ci-in ah, Pasian nasep pen a tuam a hi in ah, hih dan ah i khen velval luat tak ciangin ah, Pasian nasemte, Pasian nasem lo hi leitung nasem a kiciten pen en Pasian a ding i sep theih lah khat zong om lo. Mate, Pasian nasem dinga i nuntakna lah kipia zo lo ci-in ah, bangci dia kithanem thei e maw. In ah ka cihnopna tuni in ah pen Pasian nasem ci-a a nuntak sung tawntung Topa a dinga, ei i lawhdan ah i telnop ding ci leng, Pasian nasem dinga a kipumpiak mate, a min zak dah huai in gen leng pawlpi khasum piak ci pak mai ni maw. Mundang pan ngah lun pawlpi khasum piak tawh Pasian nasemte pen en Pasian nasem ci-in ah, tua lo leitung kivak nading a tuamtuam nasepte pen leitung nasem ci-in ah, i ci khen luat pen tuni in ah hih Lai Siangtho in ah bangci hiam cih leh, nasepna khempeuh uh mate, mi nasem bangin kingaihsun kei unla, Topa nasem bangin kingaihsun unla, itna lungsim tawh sem un ci. A nuai-ah i simsuk tak ciangin ah, bang hang hiam na cih uh leh Topa Khrist nasem hi uh teh ci. Halleluiah. Tuni-a kong gen nop pen mipi khempeuh i sepna bangbang pen Topa ama nasemin hong ciamteh hi. Halleluiah. Tua ka cih tak ciangin ah, longlong lialia a Pasian nasem dinga ki-apte pen thupi kei in ah, amau bek, hih lam ka cih ciang, amau bek Pasian nasem thei hi kei, ei zong na sem thei lua hang ci-a amau neubawl nading a ci hi lo hi. Maw? Lai Siangtho in ah bang na ci hiam cih leh, longlong lialia hih Pasian ading beka a kipia liuleu Levi minamte, mate, siampite ahi zongin ah, hih leitung gilpi ading zong sem lo a, Topa ading a kipia ngiatte pen bangci Lai Siangtho sungah a zah nih zahtakna piak ding kilawm hi ci. Tuate pen i bat zawh loh hi photphot ei maw. Ahi zongin mi khempeuh pen Topa adingin ah i nuntakna khempeuh pia in ah Pasian nasem in ah pawlpi, a min zak dah huai in luleng pawlpi khasum pia ngak in ah i vekpi a la ki-om thei sam lo. Ahih manin ah tuni-in ah hih a kituam piak deuh Pasian nasemte pen Lai Siangtho in ah a zahtan nih zahtakna piak ding kilawm hi a cih pen ahi mah hi a, amaute nasepna pen neu hi, khazum sang ta kei leng mipi nasepna zong lianzaw hi a ci nuam ka hi kei a. Ahi zongin ah ei mimal in ah Pasian na pen, i sep khempeuh pen Pasian in ama nasemin hong ciamteh hi cih pen a masa in ah i phawk ding tua hong pulak nuam masa ing. Tua leh i sepna khempeuh ah Pasian nasem ci-a Pasian in hong ciamteh ahih manin ah tuni-in ah i sepna khempeuh ah, mataw sumbuk zuakte in zong i sumbuk zuakna ahi zongin ah, singpua, lokuan singpuate ahi zongin ah, sumzawngte ahi zongin ah, bangci ding hiam, wunthante ahi zongin ah, sepna khempeuh, i sepna khempeuh pen Pasian in ah ama nasem a hong ciamteh, mate ama nasem a hong ciamteh ahih manin ah tua i nasepna ah nambat khat ah itna lungsim tawh sem ni cih nambat khat ah, mataw tua hong pulak nuam ing. Dena i simna sa a om in ah Kalawte sungah mi nasem bang bek hi loin Topa nasem bangin na hihna khempeuh itna lungsim tawh sem un ci. Guai, ken itna mah deih ngaungau ing e. Bang hang hiam cih leh i Topa bek itna. Ken tu ka neih ciangah mu pai-a la kei e. Ka tute min pen Cing It, Cing It, Cing It ciang pen phuahsa hi ziau maw. A tua it pen bang hanga deih phadeuh ka hiam cih leh i ki-it ngaungau mah nuam khat maw. Tua ciangah Pasian ngiat pen ki-itna, Pasian min pen ki-itna hi inah, Pasian pen ki-itna hi in, Pasian ka lawhna, mate Pasian ka tapsakna ah pen Cing It, Cing It a ci-in a tawp nadingte bel kigen thei nai lo inah, tua ka cih ngaungauna zong ki-it mah nuam hi guai, kimuhdah khong nuam vet lo. Inn sungah zong ki-it ngeungeu ding e maw. Ki-it ding, tua ciangah i sepna khempeuh ah zong itna lungsim tawh sem ding hi hang cih pen a nambat chet khatna tua hong pulak nuam ing. Topa Jesu inah, Topa Jesu, Johan a lian 21, a neu 15 le 17, 21 bup ah, tua pen a Lai Siangtho mun sim nawn kei ni inah, Topa Jesu a thawhkik khit tak ciang nungzuite kiangah a kilatna hi inah, Peter le a lawmte sagih khawng mataw, ngabengah a paikikna Topa Jesu a na kilatna munah Topa Jesu inah Simon Peter kiangah a hopihna kammal mate. Tua in kei ka lungsim hong sukha mahmah e. Inah Topa Jesu inah i theihsa hi in Simon Peter kiang bang na gen hiam cih leh, a kilat tak ciangin ah, Simon Peter aw, hih mite kei hong it sang nang kei na hong it zaw hiam, ci se hi ve. Tua tak ciangah aman zong hong it mah ing Topa ci, thumvei dong ci hi ve maw. Thumvei dong inah, hih lai mun santakah Pasian na i sepna ah, Pasian a diakdiakin, chainpi a mataw i kipiakna ah zong i kidotphat mahmah ding pen bang hiam cih leh, nang khamangthang na vei hiam, tagahte na vei hiam, Topa in zong hong ci masa lo, kei nong it hiam ci. Halleluiah. I sepna khempeuh pen a Jesu itna i bulphuh ding pen Topa in a deih hi inah, hih lai mun santakah zong kei na hong it hiam, ka tuute na vak in, ka tuunote na vak in. Kei nong it hiam, ka tuute na cing in. Kei nong it hiam, ka tuute na vak in ci. Thumvei a na dotna a kammalte en leng, nasep lianpi khat Pasian in amah tavuan a piak ding ciang ahi ve maw. Ama tungtawna pawlpi kilam ding inah nasep lian tavuan piak ding, tavuan a pia ding ahihna ah pen Topa Jesu in bang na kal hiam cih leh, kei nong it hiam cih na kal ahih manin ah tuni inah zong ei zong i sep i bawlna khempeuh ah Jesu itna tawh i sep ding cih pen nambat khat ah a kiphawksak nuam hi hang. Inah hih tengah ka thangah deuhna pen bang hiam cih leh Lai Siangtho siamte a genna ah pen Topa Jesu inah a dotna ah, hih lai mun sa i hilhcianna zong na en leu cin a nuai-ah om in cin. Hih lai-ah Greek te i a kam, Greek khawng e biak pha thei peuhmah keng e. Greek te Lai Siangtho sungah a om tungtawna Greek te inah itna a cih pen nam nga khawngah na khen inah, hih lai mun santakah a zat kammal pen kammal nih, Greek kammal nih a na zang hi ci hi ve maw. agape itna le phileo itna a na zang hi na. Agape itna pen Jesu in ei hong itna maw taw, ngong nei lo itna hi na. Phileo itna cih ciangin ah ei leitung mite khat le khat i ki-itna, kilawmta itna hi na. Hih lai mun santakah Topa Jesu in ah, Simon Peter aw, hih midangte in kei hong it sangin ah khatvei a dotna maw, kei na hong agape hiam a ci hi ci. Tua tak ciangin Simon Peter in bang tawh dawng hiam cih leh, Topa aw, ken hong phileo mah ing ci hi ci. Ken lawmta itna tawh hong it ing ci. Ka tuute, ka tuunote na vak in ci. Tua ciang khatvei dong kik. Simon Peter aw, hih midangte in kei hong it sangin ah nang nong agape hiam ci leuleu ve. Tua tak ciangin aman bang tawh na dawng hiam cih leh, Topa, ken hong phileo mah ing ci. Tua leh ka tuunote na cing in ci. Tua ciang khatvei, tua a nunung kammal pen ah ka thangah pen bang hiam cih leh, Topa Jesu, mihingte i Topa Jesu in bang tawh na dong kik hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in a gente a thumveina a dot ciangin ah, tua hi leh Simon Peter aw, hih mite in kei hong it sangin nang na hong phileo hiam ci-in ah, mihingte itna ah hong kiniamkhiat sukin mate a na dong hi ci. Tua hun tak ciangin ah Peter zong om thei nawn lo-in ah thumvei a dot ciang a lungsim hong nuam nawn lo ahih manin ah, Topa aw, kong it zawh lohna thei teh, ka lungsim khempeuh nang thei teh ci mate. Hih a kihona tungtawnin tuni-in ah ka thangahna pen bang hiam cih leh, i Topa hong itna pen bangzah ta lian hiam cih leh, mihingte ki-itna pen kiciangtan e maw. Ei hong it laiteng, ei tungah thupha hong bawl laiteng pen ki-it hethat in ah, hong it zawh nawn loh ciang khawng, hong gensiatna khawng uh i zak ciauciau ciang, tua khawng ki-it zo nawn lo e. In ah ka cihnopna, mihing itna pen, ei i neih itna pen nupa ki-itna ahi zongin ah, lawmta ki-itna ahi zongin ah, a kiciangtan itna hi. Mihingte neih pen maw. In hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, bangzah tan ka lungdam a, ka lungsim hong sukha hiam cih leh, i Topa hong itna. Topa Jesu in Peter a dot kik tak ciangin ah, nihvei pen agape itna, kei hong it bangin nong it hiam a ci in ah. It zo lo i ve. Ei tek zong maw, Topa in hong dong leh agape itna tawh ki-it zo lo ahi ve. Ahi zongin a thumveina a dot ciangin ah, i Topa hong itna pen bangzah ta lianin thuk hiam cih leh, ei i itna i neihna tan ah hong kiniamkhiat suk in ah. Halleluiah. Mate, a kiciangtan itna amah hong tuak suk in ah, tua tawh hong dong hi ve aw. Halleluiah. Hih ka ngaihsut khak ciang i Topa hong itna pen lian lo mah. Tuni i itna kicing zo kei mah, mate aw. Mihingte in i itna kiciangtan mah. Ahi zongin Pasian in ah ahi zahzah tawh hong sang hi. Halleluiah. Tunin i itna zahzah Topa in a full in hong sang ahih manin ah, tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tunin ah i sepna khempeuh ah hih i Topa hong itna mah lungngai kawmin i sep ding. Hih Kawlgam ah hong pai Judson Topa, mate, sangmangpa i nuntakna zong i ngaihsut tak ciangin ah, Kawlgam ah bang hanga hong pai hiam cih leh, Kawl mite vei lua mahmah in, Kawl mite it lua mahmah in, Kawl mite a dingin ah hong pai zong kici thei in ah, ahi hang ama nasepna i et tak ciangin ah, Kawl mite, Kawlgam mite hong itna tawh a sem hi leh a nuntak bei dongin pen sem zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a it mahmah gam, mate, Kawl mite mah in ah amah pen na man, amah pen na bawlsia, amah pen thong ah na khia. I it mahmah khat in hong tua cih leh pen kei bang it zawh ngap keng. Ahi zongin ah hih Judson Topa in ah, Judson in ah, sangmangpa in ah, a mihing ama itna le mihing kha mangthang a veina tawh a sem hi leh zong semsuak zo kei inteh. A mangthang a veite in amah bawlsia mah tawh. Ahi zongin aman bang tawh na sem hiam cih leh a sawlpa Jesu itna bulphuh a sep manin ah a tawp dongin sem zo hi. Halleluiah. Tua ahih manin nisim i nuntakna ah Pasian a dingin i nasepna ah nisim nupite zong en Pasian na sem thei kha nge ci-in khat veivei i inn nasep khawng pen en Pasian nasep ah sa kha lo in tua pen khelh cih takah a kisel, a kikhial hi na khat veivei bang. Si ka Pasian nasep hong nawngkaisak kei un khawng ci mang gawp te, hong nawngkaisak kei un ci i tate khawng kiving mang te hi na. Ahi hang hih Lai Siangtho hilhna tungtawnin ci i sepna khempeuh pen Pasian in ama nasem a hong ciamteh. Nupite zong an i huanna pen Pasian in an nasem a hong ciamteh. i inn phiatna zong ama nasem a hong ciamteh. Tua pen kei kong ci hi lo maw, hiah Lai Siangtho sungah bang hang na hihna khempeuh Pasian nasem bangin kingaihsun unla, itna lungsim tawh hih ta un ci a nuai-ah, bang hang hiam na cih uh leh Topa Khrist nasem na hih uh ciangin ci. Mate, tua ahih manin ah nisim i sepna ah, sai i zuakna ah, sum i bawlna ah, i gilpi a ding nasem ci a, mate, Pasian a ding zong sem zo kha nge ci lo a, i sepna khempeuh, i hihna khempeuh, i inn phiatna, i kuangsawpna, i sangkahna, i hihna khempeuh pen Pasian in ah ama nasem a hong ciamteh ahih manin ah, tua khempeuh pen itna lungsim tawh sem ding hang a, ei itna pen kiciangtan a, mihing itna pen kiciangtan ahih manin tua i Topa hong itna mah lungngai in ah, ama itna i sungah hong luangkhia, mate, tua itna mah tawh i sep i bawlna khempeuh ah itna lungsim tawh sem ding hi hang ci. A nambat khatna ah tua hong hanthawn nuam ing. Ca a nihna ah maw, a nihna ah denin, hun kipat in zong Lai Siangtho sim hang in ah, lungdam taka sem ding. Late 102na i sim de maw, i vekpi in ah. Lungdamna tawh Topa na sem un, ama omna ah la sa kawmin hong pai un. Tua pen mun tampi a om in, Rom 12 a neu 11 ah zong lungdamna tawh, nasepna hahkat unla, thadah kei un, lungdamna tawh Topa na sem un ci. Halleluiah. Tuni in ah, den a i gensa mah bangin i sep khempeuh Topa nasem hi hang i cih mah bangin ah, i sepna khempeuh pen lungdam taka i sep ding. Tun a diakdiakin kum thak ci ni maw, kum thak i pawlpi sung bangah, panmun a tuamtuam zong, a len thak zong om ding, a phunphun zong om kha ding. Ahi hin tuni in ah kong hanthawn nop pen bang hiam cih leh, tua hong kipia tavuan panmun pen lungdam mahmah ding. Halleluiah. Oi, Topa in hih munah kei hong deih hi ei. Topa in hih dingah kei hong deih hi ei, ci-a lungdam taka i sep ding pen tuni in ah hong hanthawn nuam ing. In ah hih lai mun san takah nidang in ah, zong gen ngei khin in ah, i siamah nu hong nusia sa mate, siamah Man Cing in ah, hih pawlpi sungah pen sia zong tam nai lo, siamah zong tam nai lo. Amah le siamah pen amah ahi phadeuh ahih ciangin, BAC te siamah nu a kici le siamah Man Cing ahi ngiat hi in ah. Tua lai-ah pen na khempeuh WM ci leng la aman makaih, Sunday school ci leng la amah mah, mucu ci leng la amah mah maw. Tua ciang zin khat kinei le siamah Man Cing pai o ci kisam. Tua ciangin hih tengah pawlpi ah ci leng sia lian mate, Mualpang a Sia Tun Ngaih Lian biakinn cingah sep lai hi in ah. Khatvei, amah hong gen kik mah hi in ah, ta suna mucu ka buai lo mahmah, nitak ciang zin tung ahih ciangin siamah Man Cing zin om ei ci kisam. Tua ciangin amah zong pai nai den. Nu, kei ganhing hong sa maw, kei pia. Kei ganhing hong sa neu hiam, nong sukhawl, nong tohawl uh ci. Gim kisa lua e maw, ama lampang pan. Ahi mah e. Tuni pen i panmun ciat a kihawm dimdiam in mate, kitawldam mahmah e. Hih khawng a Pasian nasemte pen pension sang tawh a kibang lel e. Siang ken lel, siang ken lel. Pension sang tawh kibang lel mate. I ut le pai, i ut kei le pai lo hi lai, kuaman bangmah ci lo hi lai. Ina suak taktak a tua lai pen ci gim lo mahmah ci, no kei ganhing hong sa, hong suksawl, hong tosawl ci. Kap kawm nainai a, a sep hun pen tampi tak om ahi ve. Ahi mah e maw, gim kisa. Ahi zong amah man bangci hong te, kei tungah bangci hong teci pan kik hiam cih leh, aman bel hagacah hong ci hi nong ahi ciangin. Hagacah, nidang a ka nasep pawlpi siate zongin, upate zong zin om cin, tua dan tua dan cin a ka suktai, ka totaite pen phun kawm namnam a ka sep pen kisik mahmah ing hong ci. Ka sep veve lungdam takin sem leng, tua phun kawmkawm, heh kawmkawm a ka sep in a ka thupha bel hong tun ding pen tampi tak khaktan hi, tua pen tel ing hong ci. Tua pen kei ka lungsim ah om den ahih ciangin, panmun i len a, bangbang i sem zong a, lungdam taka i sep ding tuni in hong hanthawn nuam ing mate. Tua lungdam, i lungdam theih kei leh tua in a i thupha ngah nading pen hong tampi tak hong zekaisak ahi ve. Tua hi tak ciangin Lai Siangtho in zong lungdamna tawh Topa na sem un ci. Tua hi ciangin panmun khat peuhpeuh i ne, i len a, ina hih Pasian, hih i pawlpi sungah hi ta kei leh, i gilpi a ding ngaih kei ta leh mate, bangci a i nuntak nading, i sipuai i nasepna, na khat peuhpeuh i sepna ah zong, tun kumpi nasep cih dan kician zong bel om nawn kei in, ahi hang Kumpi nasem mang ci leng, i kumpi nasepna zong, i sangsia sepna ah i zong, zum khat peuhpeuh ah i sep le zong tua pen phunphunsa ah i sep se sang lungdam taka sem leng tua tengah thupha om zaw. Bang hang hiam cih leh Topa in ah na sepna khempeuh keima nasem hi uh teh ci. Lokhote zong Pasian in ama nasem a hong ciamteh. Sumzongte zong Pasian in ama nasem a hong ciamteh. Halleluiah. Tua hi tak ciangah i sepna khempeuh nupite zong maw, kuang khawng i sawpte maitai dingin ah, la khawng sa hiauhiau dingin ah, tua dan a sem leng mate Topa pen a lungdam mahmah ahih manin ah, nasep i lungdam, lungdamsa in ah na sem ding hi hang. An i nek nangawn pen lungdamsa in ne ni. Hih bang ka tute an piak khat lak lo mahmah ciangah an ne ding ci leh ke duh lo, ke duh lo ci kei maw ken. A thuk zong thuk nai lo in ah a duh lo ci, tua bang hi lo ding hi, an pen Pasian hong piak hi, lungdam ding, lungdam mahmah ding ci in ah kihilh hi leh. Tua ciang kei mahmah zong a lungdam thei lo nu khat ing ci-a kithei kai ve. In ah ken pa ka Pasian kiang ka thungetna pen bang hiam cih leh Topa hong lungdam theisak in a ci ngiat hi ing ei. In ah lungdam taka na sem ding mate. In ah hih Lai Siangtho, Mate 22:34 le 40 kikal ka sim tak ciangin ah, a Lai Siangtho pil, Lai Siangtho lam pilna thuthuk neiten bel hong na wei phan sam pah kei un la, theory tawh kituak kei hong ci pah sam kei un la, zong kituak khol kei in cin maw. Ahi a, hih Lai Siangtho tungtawn a ken bangci lak a bangci thangah ka hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah bang na om hiam cih leh, Topa Jesu in ah mate, thukhen ni tak ciangin ah, thu a khenna ah, ka ziat lam le vei le takah tu le kelkhet banga, koih dingin ci, tua thukhenna tungtawn in ah hih pen ei tawh kisai kei, Israel mite a ding cih zong om mah in cin, ahi zong kei ka thangahna hih tungtawn ah bangci thalak ka hiam cih leh, a nuai ah mate, ahi pen hong sim nawn kei ning in ah, Topa Jesu in thu a khen dektak ciangin ah, miphate le migilote om mate, a veilam le a taklam ah om in ah, miphate kiangah no pen a nopna gam ah pai un, ci-a a sawl tak ciangin ah, miphate in Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, miphate kiangah note in ka gilkial laitakin ah an nong pia uh hi ci. Ka dangtak laitakin dawn ding tui nong pia uh hi ci. Khualzin ka hih laitakin ah zin limtakin hong do uh teh ci. Puan nei lo laitak ka hih in ah puan hong silhsak uh teh. Cina ka om laitakin hong veh uh teh. Thongkia in ka om laitakin ah hong pai uh teh. Tua ahih manin ah, ka lungdam mahmah hi, note pen nopna ngah nadingin pai ta un a cih tak ciangin ah, hih miphate in bang na ci hiam cih leh, Topa, cika na thongkia hong mu, cika na gilkial hong mu a, an hong pia ka uh a, cika na cinat lam hong thei a hong veh ka hi uh hiam, na gilkial hong cika hong thei ka hi uh hiam, puan na neih loh laitak ko hong veh ngei mahmah kei ve ung aw Topa a cih tak ciangin ah, Topa Pasian in bang na ci hiam cih leh, midikte tua banga a om laitakin ci maw, tua dan a cika nang hong mu a hong don ka hi uh hiam a cih tak ciangin ah, Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, ken a man takpi kong cih in ah, ka sanggam ahi, hih mi neu khat tungah na bawl uh pen kei tung hong bawl ing teh ci. Halleluiah. Mite tung thupha i bawl khawng pen Topa in kei tung hong bawl hi uh teh a ci hi ve aw. Meigong tagah khat tungah i bawl pen Topa tungah i bawl hi ve aw. Hih naupang bangmah thei lo, mate, bangmah thei lo melmel khat pen i simmawh kha khel lo ding. Ama tungah i bawl khempeuh Topa in kei tung hong bawl hi uh teh ci ahih manin ah, Topa nasepna pen mi kim pen a kihel thei lo a, piakkhiatna tawh zong kihel thei, mate, thungetna tawh zong kihel thei in ah, tua ciangin ah a taklam a, a veilam a te kiangah a cih leuleu tak ciangin ah, tuate in bang na ci hiam cih leh, Topa, ko na gilkial cika hong mu, mate, na dangtak cika hong mu a hong pia lo ka hi uh hiam, puan na neih loh cika hong mu a puan hong pia lo ka hi uh hiam, ci-in ah, hong mu ngei mahmah kei ung ci, mi khun tampi tak dena teng mah na thoh kik in ah, Topa Jesu in bang na ci hiam, hih naupang neu khat tungah na bawl uh kei tung bawl, hih naupang khat peuh na nial pen kei hong nial hi uh teh, ci-in ah, no pen kahna le hagawina a om dingin ah cin thu khen in ah, hih tengah ka gen nopna bang hiam cih leh, hih naupang i pawlpi mi a cimawh a zawngkhal pen i don i khoi i kepna pen Topa in ama tungah bawl a ciamteh hi. Nidangin ah Sia Cin Lang tawh ka sep khop lai-in ah, mihaite khawng zong simmawh ding hi kei. Topa Jesu zong mihai banga hong kibawl thei hi. Mate, tua pen Topa Jesu zong na hi thei hi, ci thapai e. Ahi mah e, Lai Siangtho zong a ci mate. Tua ciangah mineu milian, mipil misiam, bangmah man kei e i cihte nangawn tungah i bawl pen Topan kei tungah hong bawl hi uh teh ci ahih manin ah, hih Lai Siangtho sungah kong gen nopna pen in ah, miphate le midikte in ah itna le lungsim tak tawh i sep i bawlna pen zong kiciamtehteh khol lo in ah, i bawl lam nangawn a kithei lo hi. Lungdam hong ko kik uh ci, aw, hong tua ci ngei ka hia, thupha hong bawl ngei ka hia, a kici hi hei ding dan ahi ve. I kisak piakkhiatna zong tampi tak om in ah, pawlkhat in a piakkhiat ciangin hong kisa thei kei in ah, thei o maw, hih pen tua zah man ahi maw, a tawm man hi lo ahi maw, limtakin kem in maw, ci kawm khawng tawh hong pia sesang mate. Lungdam tak le itna tak tawh hong piate i lungdamna zong lian zaw, tua pen Topan zong na ciamteh zaw. Ka cih ciang piakkhiatna nangawn ah itna le lungdamna tawh, i sepna khempeuh ah lungdamna le itna tawh sem ni cih pen a nihna ah a kipulak nuam hi hang in ah, a thumna ah pen, a thumna ah Jeremiah a lian 28 a neu 10. Topa na citak takin i simkhawm deh. Jeremiah lian 28 a neu 10. Topa na citaka a sem lo pa in hamsiatna thuak ta hen. Thah nadinga a namsau a dok lo pa in hamsiatna thuak ta hen. Cihtakna mate, a nambat thumna ah bang deih ka hiam cih leh, citak tak le limtaka sem ding, i sepna khempeuh maw. Na pen kisem tek thei e. I inn ahi zong, kipawlna khat peuh ahi zong, pawlpi ahi zongin ah, na pen kisem tek thei e. Ahi zong a inntek sep ding mate, liangko ah a pua ngiat ding mi kisam hi. Khut tampi kisem thei. Hih na hih pak o, hih na hih pak o ci kisem ngeingai thei. Ahi hangah a mong dongah liangko ah a pua ding mi tampi Topa in hong deih hi tuni. Tua pen cihtakna mate, limtaka sepna. In ah, Kawlte pau a zong thei hang in, i naupangte pen ni khat ni ciangin ah pakhong luai piau meh tu ci. Letsen kan ding hi lo in, i pakhong mahmah mate, i liangko ah i puak van pen amau tung a kisuan ding ahi ve. Tua van pen amau a na pua ding ahi ve. Tua hi ciangin, citak taka, limtaka sem ding i cih ciangin liangko ah hih pen kei loin piang kei ven teh aw. Mate, hih pen kei ka om loin phamawh ci-a i sep tantanna pen citak tak limtaka i sepna hi in ah. Tua nangawn pen tuni in ah ka telkheh nop lai-ah bang hiam cih leh citak taka sem ding, tua ciang limtaka sem ding cih ciang i sepna khat peuhpeuh pen limtaka sem, tua kan gen thei kei, limtaka sem ding hi mai. Limtaka sem ding ka cih ciang, i sepna khempeuh Pasian nasep i hih manin, mate, Topa nasep i hih manin ah limtaka sem ding ka cih ciangin ah, a numei vai mah in, numeite bang hi leh puan i sawp leh zong siangtaka sawp ding, siangsak mahmah ding. Beel i nawt leh zong siangsak siuseu ding, i inn khawng siangsak siuseu ding. Tua pen cihtakna, limtaka sepna, mate, limtaka sem ding. In ah, i sepna pen mite in nung et et kik, a leh et et kik, nung zuihzuih kik dinga koih lo ding. I sepna khat peuh a mong dong, a dong cianga, mate, kuamah leh ci se a malu ve, mate, et kik a kul vet lo a, muanhuai taka, citak taka sem ding, limtaka sem ding cih pen Topa na i sepna tua pen thupi, mate, thupi ahih manin tua zong pulak nuam ing, citak taka sem ding cih ciangin a khat veivei Pasian na tampi tak, mun tampi ah hih tengah sem zel, hih tengah sem zel, hih tengah sem zel. Mun tampi ah i sem a zawh mun mel i neih loh sang, mun khat pen deih taka pan mun la ding, tua pak siangtho taka i sep pen Topa na ciamteh zaw hi ve. Nidangin ah a Pa Kham a dam, a nuntak lai-in bang gen thei hiam cih leh, mipil zong kitam lo mahmah, mate, Pasian nasem zong kitam lo mahmah i ciangin amah bang, section a om lai, section a sem, pawlpi a sem, tua ciangin, hua tengah sem, tua ciang nasep tampi tak hau in ah, tua nasep tampi a let tak ciangin zawh mel om lo. A sempa lah gim mahmah, mate, gim mahmah. A seppihte lah na pakta khol lo, bang hang, zo zo lo e, na tam sem lo ciang. Aman bang ci hiam cih leh, i dan a, na tampi i sep sangin i sepna mun pen zawh sitset ding hoih zaw hi ve aw ci-in ah, tavuan a kipiak ciangin zong a nialnial ahi ve. Ahi Ahi zongin ah tua hun lai-in ci leng mipil misiam zong tam nai lo, makai thei ding zong tam nai lo ahih manin ah tavuan a len nei nai hi in ah ka cihnopna ah Pasian in ah bang hong en zaw hiam cih leh bang teng sem cih sangin ah hih a nasep tungah a citak hiam, mate, hih nasep a zo hiam cih pen Topa in hong en zaw. Tua ciangin ah Pasian in ah bang teng sem cih sangin ah bang lungsim tawh sem cih pen aman hong en den kei maw. Tua hi ciah i sepna khempeuh bang lungsim tawh i sem hiam? Khasum san nopna peuh, Pasian nasemte bang khasum san nopna peuh, mate, bang ci ding hia, yathu deihna peuh cih dan khawng tawh i sep leh tua pen Pasian deihna tawh kituak vet lo in i lungtang pen ki-en pha in ah bang lungsim tawh sem ka hiam? Pasian nasem hun bit a ka sep leh zong bang lungsim tawh sem ka hiam? I innkuan sungah zong i sep khat peuhpeuh pen bang lungsim tawh sem ka hiam ci, citak taka Topa ading i sep khempeuh citak taka i sep ding. Inn i zut leh zong siangsak ding. Kei a bel hong thuthuk khol ken cin, paden pauh man i zut leh zong siangsak sitset ding. Kuamah zuihzuih kul lo. Nidangin zong gen ngei in Korea ka tapa a pai laitakin amah biakinn a kitungsak in ah nisimin ah hih biakinn a hah ding mi hong pai ci. A sum sang zong hi sese lo. Hong pai in ah hih biakinn paden pauh mante hong nawt uh in ah en bel koih hithiat phot in kha khat bang ciang nawt hethat in vui khu liang a mataw nawt zawh loh ding khawng a koih in ah. Aman bang ci hiam cih leh tua pen siang mahmah lai pen nisim a hong pai un paden pauh man hong zut in pulpit phung teng mate tutphah teng hong zut in ah tua a sep uh pen maitai hiuhiau sa sem in ah ki-ang, angtang tuak mahmah mawk uh hi ci. Ka cih ciang khat veivei en tua dan khawng pen Pasian nasep sa lo in ah, bang ci ding hia, a thupi a ngaihsun lo in i sep leh zong a phutham bek a sem ziau in citak taka kisem kha lo. In ah citak taka limtaka i sepna khempeuh pen zo sinsen ding e, kician sinsen ding e. Tua pen Topa deih hi in ah hih tawh kisai in zong Covid lai in ah ken zong teci pang kei ning in ah Covid lai siate hong nusiat khit ciangin ah Sia Sing in hon hong zang o, online pan ci ngap kei mah si maw maw sia ci. Bang bai zongin cin a kei lah tua sung pen ka tha nem mahmah, a kei bek zong hi kei, i tha a nem mahmah hi in ah zan bang ihmu thei lo in kap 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 in ah ka lungsim ah bang khawng om gawp hiam cih leh hih Topa nasep zong bang a le khawng ka cih tha suak e. In ka lungsim ngial bang a bang om hiam cih leh zong sem nawn dah mai ning. Ka sep leh zong a min in om lingleng lel hanciam tantan dah ning. Covid sung bang Sunday school khawng hong tantan, mucu khawng hong tantan, kua pahtak lai lo maw. Ahi hanga hih i naupangte bel amau na khang na khang ahih cianga hun in ngak lo ahih ciang ci deihsak paupau in ah hih tantan in ah pawlkhat bangin hong koko hong taitai zong om mai. Ahi hang tua pen ka ngaihsut tak ciang zong kul tantan kei mah e, ci om hithiat lel ni. Na pen sem khol kei leng zong kihuiphan khol lo hi ziau ve, huai khat veve gensiatna khawng i thuak kei leh maw na sem lo hi ci. Gensiatna khawng mate huiphanna khawng i tuak leh bel na sem tantan hi cianga pawlkhat in hong na huai ziau e. A tua dan a hong kihua cin ah om ziau ding ci leng pen i nasep tampi tak kisem zo lo e maw. Tua tak ciang kei zong a bang tantan zenzen kua pahtak lah hi lo. Cin ahi hang kei pen kua nasem ka hiam cih leh Topa nasem, Topa itna tawh sem. Covid khit tak cianga i ana hong hi lai. In i kikhopte tampi tak bang hong kiphiat ci mai ni. Veng kikhop bang hong tantan hong tantan. Pawlkhat bang koko phamawh lo, kei kua nasem, Pasian nasem. Cin tua teng khawng pen hih nawn dah ning a ci kai ve tua zan pen. Zenzen. Ken ni zahtak ka hanciam tantan zong kul kei. Cia tua zan pen kap kawm nai nai a thu ka nget tak cianga Topa in hih Lai Siangtho mun hong pia lian e. Hong pia lian mate Jeremiah lian 48 a neu. Topa na citaka a sem lo pan hamsiatna thuak tan. Kei cihtak sawm nawn lo e tua. A citak lo dia ka lungsim a khensat e. Ahi hang hih Lai Siangtho tawh Topa tua zana thu hong hilh lian ahih tak ciang, aw Topa, na tampi sem zo kei mah ning, ahi hang ka hihna munah citak tak sem mah ning ei cia tua zana na ki-ap kik in ah ka cihnopna ah Topa in pen i sepna neu, paksuang bek, inn piat bek i hih leh zong tua pen citak tak a i sep ding Topa in deih. Halleluiah. Topa in mimal kim a ding thupha hong piaksak ta hen. Tua Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah bang gentehna gen nuam ka hiam cih leh, Mate lian 25:14 le 30 ah om in cin, talent thugentehna maw. Tua talent thugentehna mihaupa khat in ah khual a zin ding ciangin ah a nasemte thum sam in ah amau lungpilna tawh kituak in ah khatpa talent 5, khatpa talent 2, khatpa talent 1 hawmsak hi ci. Khual va zin ning in ah a met na bawl un la ci in ah khual zinsan in ah a hong tun kik tak ciangin ah tua mi thum teng zong hong pai hi ci. Hong pai tak ciang talent 5 a neipa in ah, Topa nong piak talent 5 hi, talent 5 mah na metsak ing e a cih ciang, thuman a citak a diktat nasempa, nang thuneute tung diktat na hih manin ah na tampi hong uksak ning e ci. A nihna pa zong tua bangmah gen. A thumna talent 1 pa hong pai tak ciang a, bang hong ci pah malam hiam cih leh talent 1 pan, Topa aw, nang pen mi haksa hi teh, ci pai ve Topa kiangah. Nang pen mi haksa hi teh, na vawh lohna, na suan lohna, na pawi lohna at nuam hi teh. Ken nang hong kihta, sem nuam lo, lei a phum, ci maw. Tua tak ciangah a Topa zong a nuam hia? Nuam dek lo ahi ve maw, nang mi thadah, mi gina lo pa. Ama tungah talent 1 la un la, talent 5 a neipa pia un cin, tua pa pen gimna, kahna le hagawina ah thuneute tung diktat lo ahih manin ah tua pa pen kahna le hagawina munah tung hi ci. A tangthu i thei, a thu i theihsa hi. In ah hih tengah siate khat in ah, siate cih ciangin ah, Bible study khat ah maw taw, siate khat in thugenna, a genna ka zak kik pen tha ngah mahmah ka hi ve. Cihtakna a thupina maw. Aman bang tawh study hong pia hiam cih leh, hih talent 1 a neipa in zong citak takin na sem hen la, sum mang phial hen, mate. A hiang Topa hong pai kik teh, Topa, sep cihtak mah ka na sep hi ven, sum hiau ngei, ci leh Topa in ah a thuman a diktat nasempa ci veve ding hi ci. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni a ka cihnopna, bangteng sem a, bangteng a gah kimu thei cih sangin ah, bangmah ei lampang pan a om in ta kei leng, mate. Thugen in kuaman zong tha ngah khol lo, lususu mai ta leh, a hiang tua i thugen ding pen citak taka i kikin veuveuna pen Topa in ah na ciamteh. La bang sa mai ding, kuaman zong tha ngah lo mai ding. A hiang ei pen limtak mah kiging, citak tak mah i kikin pen a mi tha ngah leh, mi tampi pianthak leh, mate, tuate sangin ah hih a sempa cihtakna pen Topa in hong ciamteh zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa na i sepna ah, nisim i nuntakna ah citak taka, mate, citak taka a neuno sung, a neuno tunga i cihtak leh Topa in damdam damdam a thu lianpite hong uksak ding. Mate, hih a Paunak Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, naupang note nangawn, mate, Paunak a lian 20 a neu 11 ah, naupangte nangawn mihoih, mi citak ahihna amau gamtatna panin kimu khia thei hi ci. En zong kimu lele, mate. En zong en leng mi citak ding le citak lo ding kimu lele. Nai khawng lap pah setset cih khawng zong cihtakna hi pai ve maw. Ai na. Nai 9 kikhawm ding pen 9 le minute 10 khawng i tun pen cihtak lohna khat hi. Nai 10 a kikhawm ding le pen 9 le lang peuhmah tun. Ai kei leh a cute minute 5 minute 10 a i tun cih khawng cihtakna hi ve. Tuni in ah na khempeuh thuneu pen nangawn ah a citak zo kim ding in ah Topa in tha hong guan ta hen. Tua le a nunung pen a lina le a tawpna ah Galati a lian 6 a neu 9 pan 10 a Lai Siangtho sim ni maw. Eite in lungkia loin gamtat hoih gamta ni, bang hang hiam na cih uh leh lungkia loin i om leh a hun a tun ciangin a gah i at ding hi. Ina a thulu dingin bang pia nuam sese ka hiam cih leh, lungkia lo ding cih leh, hih Zogam Standard Version ah pen deih se kai ve, tua hih sungah bang na ci hiam cih leh, na hoih sep ding cimtak kei ni ci. Na hoih sep ding maw, cimtak kei ni, lungkia loin sem lehang a hun a tun ciangin a gah i at ding hi ci. A neu 10na ah, tua ahih manin hun hoih i ngah simin mi khempeuh tung le a diakdiakin upna sungah i innkuanpihte tungah na hoih sem ni ci. Upna sungah i innkuanpih cih ciangin ah, a diakdiakin ei bang i pawlpi sung hi pah lele maw, na hoih sem ding. Hi hang e guai, na hoih kisem ding. Na hoih i cih pen bang ahi tam? Tua tawh Roma lian 10 le na hoih i cih Khristian nuntak nading pen Lai Siangtho sungah a om hi in mate. Hiah Roma lian 12 pen WM te bang cisak leng a lot ngah setset uh hi. Et lo a action tong piah thei lai ding. Roma lian 12 mate. Ahi a nuai lamah a khawng nihna sim leng Khristiante i nuntak zia ding cinah na om inah. Tua pen a vek a tisa in zong hi nawn kei, na hoih i cih pen bang ahi tam? Ei thu um mite na hoih sem ding bang ahi tam? Cih hi a Lai Siangtho sim suk ning in zong ong gen kik nawn tuan kei ning in mate, na hoih i cih pen bang hiam cih leh lungsim takpi tawh ki-it un mah hi zel ei guai. Ki-it pen na hoih sepna hi. Thusia mudah unla thu hoih len kip un ci. Unau bangin ki-itna tawh khat le khat ki-it kingai mahmah un ci. Ki-it kingai ngaungau ni, i pawlpite mate. Ei pawlpi mah ki-it ngaungau, kingai ngaungau, kikhual ngaungau ni. Unau bangin ki-itna tawh khat le khat ki-it kingai mahmah un. Nang sangin midangte pahtawi zaw in ci. Halleluiah. Khatvei ei bel ei le ei kiphat inah, i sepna teng khawng kicua thapai inah mate. Nang sang midangte phat zaw in ci maw. Nasep thadah loin lawpna lungsim tawh Topa na sem un mah ci zel ei maw. Tua ciang lametna tawh kipak un. Haksat hun ciangin thuak keikai un. Thungetna ah citak un ci. Tua ciang mi siangthote kisapna huh unla zindo thanuam un ci. Na hoih sepna maw. Hong bawlsiate thupha pia un. Amau hamsia loin thupha pia zaw un. A lungdamte lungdampih unla, a kapte kahpih un. Khat le khat na ngaihsutna uh kibangsak un ci. Kiphasak loin na dinmun uh a niam mite tawh kikhawl zaw unla, kipilsak se kei un ci. Kipilsak khawng Topa na deih et kei uh mate. Mipil hi ding thupi in kipilsak pen hoih lo maw. Thusia pen thusia mah tawh thuk kik kei un ci. Halleluiah. Mi khempeuh muhna ah thumanin gamtat ding ngaihsun un ci. A hih theih laiteng ci. A Lai Siangtho in sung a hih theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem un ci. Mi khawng tawh kikhawl thei lo pha deuh in tanglen vauvau cih khawng zong mate gamtat pha na hi lo. Kong itte aw, phu na kila kei unla, thangpaihna pen Pasian hisak zaw un ci. Phulakna pen, thukkikna pen Topa a hisak un ci. Mihingte na kithuk kik pahpah kei un ci maw. Bang hang hiam cihleh phulakna in keima a hi a, keimah in ka thuk kik ding hi, Topa in ci hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh hi. Tua ahih manin na gal a gil a kial leh an na pia in ci. A dang a tak leh dawn ding tui na pia in ci. Tua bangin na hih leh a luzangah mei-am koih na hi ding hi ci. Halleluiah. A luzangah mei-am koih cih pen ken tel lo e, nidanga. Tel lo in a bang ahi tam ci. Ei hong bawlsiate, ei hong nuainette, ei hong nawl khinkhinte, mate, tuate pen thupha na pia pia leng, tua pen ama lutunga mei-am koih hi. A mei-am in kangvau ding a sa e ken. Tua na hi lo e. Tua dan in thupha pia pia leng tua ei hong bawlsia, hong bangci dia, hong lang bawlbawlte pen kangvau ding a sa hi lo. Tua dana i koih tak ciangin amau hong kikhel dingin ah, i it penteng suak ding hi a cihna. Ei hong it penteng suak ding hi a cihna maw. Tua hi tak ciangah ei tungah hong gilo, ei tungah gamtatsia, ei tungah ngaihsut hoih lo tawh hong gamta a om le zong tua pen thupha pia pia ding, thukkikna pen Topan kei a hi ci. A neu 21na hi i hilhciana deih se ing inah. Gitlohna tawh na lel kei un, gamtat pha tawh gitlohna na zo un ci. Halleluiah. Gitlohna thute pen kizosak lo ding. Mate, tua pen gamtat pha tawh, itna tawh, thu ngetsak in thuk kik ding. Tua pen Topa na, na hoih sep ding cimtak kei ni. Mate, limtakin ah gamtat hoih ding hanciam ni. Tua hi peuh leh kuama pahtawina i ngah pah kei zongin ah, a hun a cin tak ciangin ah Topa in ah tua thaman hong pia ding hi ci. Tua pen vantungah i san ding zong kilo hi. Leitungah i nuntak sung mah Topa hong sansak ding thuphate hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop ah ci leng, mi khempeuh in ah i sepna khempeuh ah Pasian nasem hi hang. Tua ahih manin ah nambat khatna i sepna khempeuh pen itna lungsim tawh sem ni, lungdam takin sem ni. citaktakin sem ni, na hoih bawl ding cimtak kei ni ci-in ah tu zingsang in ah a kihanthawn hi ni in ah i tan ciat a din a hoih sunam le Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen.